Chiamma tu. Scusami, No, scusami. scusa, Luigi, come si può fare? Che c'è da Dove? Tira morire l'altro. Anima sì, sono andato. Caccia telefonare, stiamo impazzendo. Voglio sapere voglio, mi voglio sana pure. Ma stanno dove davanti, ma non è insieme. Come amare a salutare quando viene. Applauso a Luigi! Anni, Anni sto accompagnando con Luigi. Ehi. Primo vicino a te, vicino a te sta Gennarino. Come assolutamente, assolutamente sta con me, ma bella cosa, Anni abbracciamelo a tutte e due. Dicendo la patriglia e va bene assai. Come amare a salutare quando viene la vita, quando la tutti seguono il e la sparizione quando si è la canzone. Dobbiamo vicino a Steve Giorno. Dobbiamo vediamo tre ci dobbiamo all'amala. Questa sempre come una parola per un lascia giù. E dare un mico ma te no. Ci aspettando domani. No. A cartello di grande per no. Signori, Luigi. Come? Lo fanno con cada cosa. Sì. La scopata andata, che mi fa? Ah, io volevo una scopata andata. E sta, sta appicciata, sta appena esce il numero il caffè, quasi che macchina facciamo questa cosa. Lo fa con aspetta, aspetta un attimo, scusi ma. Pronto? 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 Ci siamo, va. Sì, ah, ah, sì.